to ngedol rok norok nogoi mankana 2 din romoi pura altir pura strike rok mani je tsf ni soba je kokborok norman script by suinani hinoi ekdom jordar andolon ongkha o andolon ni bethai to norok jotono nokbai khana busu joratoi success ongkha ba tamo ongkha norok jotono nokbai khana head ba dol rok hingkai to norok nogoi mankana je amoni pore no chini hasteni cm by borok tsf ni ojoma rok malaina thangkha phiaba amoni pore malai phai norok borok je interview rifaika je norok nukhana busu joratoi success eba busu joratoi tabok roman script by suinani mankha ba sep mankha eba roman script by no sui mansinai amo hai rok kono kok rok da tong norok jotono nogoi mankha phiaba abo hai kono kok khurui borok phai saman norok nukhana je roman script by no ma suisinai eba je lai thangjak je bang tei kubuni lekha by je proshno ongmani amorok tei kifiloi tesari exam da ongnai abo jotono norok nukhana abo to tei ingla hingkai borok ni success bahai abo to norok jotono siwi tongbai khana to dol rok mono ang sanani muchungo je andolon bare bare khaioi ekbar bai andolon khaidi just pura kaham kai strong andolon khaidi ekbar rosao ekbar andolon khainai ekbar andolon khaya norok borok ni just game hai norok nugui dong khana dol rok khaya da angkai joto borok rok no support khaika joto student rok support khaika joto student ni bade bo jara nogo asuki tongnai okra sakra bebak borok rok support khaimani bisingtui no asuke borok bo bangkha tsf ni sobao joto borok se support khaika phiaba o support khaimani bethai baba hai engkha norok jotono nogoi mankana je ekdom tam sanai tabok ri exam bo ma reglak na ri na himso bopro ri exam ma renai ba bopro ni simisong roman script by kokborok no ma suinai amoto tabok bo declare ongyako na ma suinai ma suya kono declare ongyako hingkai bahai ki borok ni o soba mothak sakha mo norok no serai kai jorani bisingtui no nukjaknai bwskang ni dino tebo serai kai picture nukjaknai to video no rano.